Және соңғысы, футболдан Финляндия ұлттық құрамасының жартылай қорғаушысы Алексей Еременко енді алматылық Қайрат футбол клубының намысын қорғайды. Бұл мәліметті команданың ресми сайты мәлімдеді. Келісімшарт 2,5 жылға жасалған. 30 жастағы Алексей Еременко 2003 жылдан бастап Финляндия ұлттық құрамасында өнер көрсетеді. 54 ойында 14 гол соғып, Финляндияның ең үздік ондығына кірген. Сонымен қатар Рубин, Металлист және Францияның Мец командаларында доп тепкен.